Neltan sanam juri gate ko sabin ge sagun setaq juhar, ando sabin ge Bapal Jibon channel re ela daram. Endo mar tising bu etona bu nel name tan geya. Nenre ola kana, endo ina usar bisar teling jagara bu. Ente okon kodo chirgel kada, okon kodo kabu chirgel kada, che abue chandu rea nutum ko chilike mina'a mente. Endo ka adan tan kowa lagid ge nada, okon ko adan tan kowa lagid do bu chirgel tada mente. Endo okon ko kabu chirgel tada abue chandu rea nutum ko, ina ko bu etoncha sabin koge. Endo mar abue chandu rea nutum chilike mina'a, ando chilike kajiwa, ina bu etoncha sabin koge. Sabin ko diku kowa chandu, diku kowa maina lekate ge bu chirgel kada, abue chandu lekate kabu chirgel kada, ene kowa lagid ge. Che okon ko kabu chirgel kada, kabu adana nen chandu rea nutum ko, endo en hisab te bu etoncha sabin ko abue chandu rea nutum chi Hindi lekate do mahinaon ke naam mente. In chitan reny ol tada, nipar ho teny ol tada, chandu rea nutum. Chi chandu rea numu mente. Numu menke do nutum baona. Chandu rea numu. Ne Hindi odong tada chi Devanagari tereny ol tada. Nipa mahinaon ke naam. Chi Hindi lekate ol tada mahinaon ke naam mente. Endo kako sumjhaw mana mente chandu rea numuny ol tada do chine cha ko mene mana mente, nipar reny ol tada Hindi te. Endo mar chandu rea nutum chilike mina'a mente. Okon okon chandu, chimin chandu mina'a mente. Abu ho te chimin chandu mina'a mente tara kuli cha. Ina abu chirgel ka'a. Endo abu ho tero 12 chandu ge mina'a mente. 12 chandu ge mina'a. Endo ina kabu uru chi okona ayar chandu, okona partam chandu meta'a, ayar jati chandu, mang chandu, ina do janwar do kabu hisabiya na. Hindi lo do kabu matching ya mente inalo kabu barabari kichi kabu nel kabu panti ye mente ya. Endo ingkar do abu eta eta sesina na. Abu chandu lika sesina, ako do tarik lika teko sesina mente ya. Tarik chi, tarik lika teke mente ya. Endo abu do chandu suling lika te sesina cha. Chule chaba en chana men chandu bitana mente ya. Chandu bu nele cha. En hisab te mar naole ando mando patikere ningka iye bu Hindi lo okona lo akuwa okon ko diku kuwa calendar chi abu gorgoni lo ipen ipen, ipen apin taina mente ya. Endo ina ando mando patikere kaji bu okon chandu, okon chandu re taiwa mente ya. Hindi te alo entenen abu chandu ra gorgoni lo mente ya. Endo mar do arpa pure ka gari kita arpa bu neliye. Endo mar maung te mena chandu Mage chandu. Mage chandu. Okon nimpara Hindi tere ol tana. Mage chandu ar jati re mena. Mage chandu taine Badi. Badi chandu. Nimpa Hindi tere ol tana Badi. Enchena mena Sendra chandu. Sendra chandu, Hindi tere nimpa ol tana, bu nel rume cha mente. Ente Apal chandu, nimpa Hapal ol tana. Enchena mena Bapal chandu, nimpa re Bapal ol tana. Bapal chandu do Achara chandu, nimpa re Achara chandu ol tana. Endo inka ge mena sidu kaji do inka chilike Mage, Badi, Sendra, Hapal, Bapal, Achara. Endo arpa bu le enchena mena Achara chandu Aten chandu. Nimpa re ol tana Aten. Enchena mena Ador. Ador chandu. Enchena mena Kora. Te Kora chandu. Enchena mena Jonom. Chi Jonom chandu nimpa. Enchena mena Sukan. Sukan chando. Enchana mena sardi, sardi chando. Endo inka gu bun leya, chilika na atan chanam do mena, side uka jidi aten chanam do, chi ador chanam do, ador en men, achara chanam do, aten, ador, kora, jonom, sukan, sardi. Ene inka ga nipa ling ol tara, aten, ador, kora, jonom, sukan, sardi. Endo ina koge 12 chando, 12 chando uchi baratu chando. Ne nabu, nina kobu nel chaba en nanga, mi sirme huba mentiya. Ne nako sesen chabawa, enchana mi sirme do hubana mentiya. Endo bu chirgel ked geya, nako bu uru urkecha, molong rebu solongecha, chando reya nutum ko, sabin 12 chando, bugi likate bu, abu likate bu jagar etancha, chando reya nutum ko, diku likate ka, do diku tiya lo bu talmel ya je neliya, barabar iye, endo ando mendo apati kering kaje bu, chi okona okona chando, okon okon chando re tayu amentiya. Endo na do nen chando reya nutum ko bu arte bu etolecha, okon ko kabu eto kada, eto kad ko lagi do kage, okon ko kabu eto tada, abu ho hayam te chi ho basa te kabu eto tada, ene ko alage ho te ando Devanagari te reng ol tada, bu chirgelecha mente, endo mar chilike bu ada kada comment rebu jagar kulecha, ando okon ta kabu eto kada comment rebu jagar kete bu jagarecha, chi okona ko kale eto kada, chi chilike no mentiya, ko enden jagar ruwe bu, endo mar do niming noge, chi nen chando reya nutum geling agule teling julna, endo ando mendo tayom patikar ling kaji bu nen reya talmel chi, nen diku calendar chi diku chando lo chi minor reya nutum lo chilike talmel taina mente. Endo mar sabin ko aling pate dunue juar.